Cela ukuthi siye enkosini ngomthandazo. Amen. Ungobukhosi wena. uNkulunkulu phezu koNkulunkulu. Awukhona umhlaba ongakasekela. Ukhona kuze kube manje. Inhliziyo yethu ebusuku ithi Ebeneza, Thixo wamazulu, kumkani, wokonkani, langa lokulunga, sihlangu sethempini. Wena wedwa wenzile amazulu ngezwi lamandla akhe. Wena oyinkosi engcwele emile ngunaphakade. Akekho uNkulunkulu njengawe. Awu uNkulunkulu woNkulunkulu, awu Jesu. You alone are God and you alone are King. Uyinkosi yobukhosi, kakhona omnye olinganiswa nawe. Ithi laba ebusuku sekuhlalele uNkulunkulu wethu. Ithi laba uNkulunkulu engcwele owabenza ngamazwi akho when you said let us make man in our own image so that bezokufuza bebe umfuziselo wakho. Nasentambama nkosi yamakhosi nantambama ngcwele hilayasi adahashoya iyakase haya iahasoyeda ilahasodi amakashedi adede esoya bayete nkulunkulu wonkulunkulu bayete simagade bayete nkosente bayete buwa wenzila amazulu ngezwi lakhe bayete kuwo inkosi bayete ilithi limasu yanikhosa iliathanisi yanikose yaleya imayanekasani aso ilahaso bayate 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 buwainkosi buwangcwele buwabusayo umhlaba ngokulunga buwasikhalisa ngobuhle buwasuthisa ukulangazelela kwethu ngobuhle busuku bayede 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 buwainkosi bayede buwalungile bayede. We love you, Holy Spirit. We love you, Holy One. We acknowledge your presence in this place. The Lord of hosts, the King of glory, El Shaddai, Yahweh, we worship and we glorify you. Can you offer him the fruit of your lips tonight? Because we kasangwele wawunamandla kunathi wasehlula usasehlula nakalokhu bayede. We love you, Holy One. We love you, King of glory. We worship and we adore your holy name. Ilahasoya. You reign supreme. Your supremacy is non-comparable. You have no rival, you have no equal. Awulinganiseka, awukhathaniseki. Bakhona uNkulunkulu bomhlaba, but you alone are God. We love you, Lord. We love you, King of Kings. Siyabingelela ubukhosi bamazulu ebusuku. Siyabingelela ubukhosi bamazulu ebusuku. Siyabingelela ubukhosi basezulwini ebusuku. How? Wena ohlezi esihlalweni.